Galaxy 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Ronu Eletrónika Aldeia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemovel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Equipe Futebol de Angola e Cabo Verde. Tuir Liga Nasionál de Angola. Calções pretas e a seleção de Cabo Verde com a camisola branca de riscos azuis e calções. Do estádio Dili, Timor-Leste, vamos assistir mais um jogo, o segundo jogo do 12º Jogos de Desportivo CPLP. Angola com o guarda-redes Gelson Dala, defesa Zé Batista, número 17, 4 defesa Paulo António, número 2 defesa Manuel Moraes, número 3 defesa Alberto Dumbo, número 6 médio Gabriel da Silva, número 8 médio João Capitão, número 7 médio Aymar Ferrão, número 10 médio Adilson Domingos, 18 avançado Eliseu Francisco, 9 avançado Paulo Lumbo, com o treinador Mário Catala. A equipa do Cabo Verde temos na baliza Leison Domingos da Luz, número 3 defesa Elton Silva Lopes, Temos o número 4, defesa Alberto Gomes de Oliveira. Número 5, defesa Joselson Renan Miranda. Número 20, defesa Zairo Ramos Gonçalves. Número 6, médio Pierre Adão Moreira. Número 8, médio, partida com o pontapé de saída pelo Cabo Verde. Controle do meio-campo do número 18 da Angola. Na disputa, continua na Angola. Número 8 do Nino. Tira a defesa de Cabo Verde. Perde a bola do número 18, recupera o número 18. Continua com o número 9, tira com a defesa. Ressalto da Angola. Tira a defesa do Cabo Verde. Uma disputa no meio campo. Limpeza total da equipa de Cabo Verde. Segura a defesa número 2. Bola para a baliza. Pontapé para a frente da baliza. Recupera a equipa Cabo Verde. Recupera a defesa. No meio campo ganha, vira contra. O número 8. A saída do meio do Cabo Verde, recupera a defesa. Passe de bola. Continua o número 7 do Cabo Verde. Passa para trás. Recupera o número 6 do médio cabo-verdiano. Controle e um passe longo para o extremo esquerdo, sai para fora. Lançamento lateral para o Angola. Número 17. Controla com o número 4. Novamente o número 17. Passa para o meio campo. Recupera Cabo Verde. Troca a bola entre o número 6 com o avançado. Perde a bola. Recupera a defesa angolana com um passe longo. Novamente outro passe. Tira a defesa de Cabo Verde. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. O número 20, Israel. Recupera a defesa angolana. Com a bola ainda ali no meio campo do Cabo Verde. Um passe longo para o avançado, mas sai para fora. Pontapé de baliza para Angola. Pontapé para Angola, do Gelson Dala. Uma bola longa. Falta. Livre para Angola. A bola no meio campo. Passe atrasado. Novamente um passe atrasado para trás. Com defesa número 4. Bola para a baliza. Um domínio do guarda-rede para o número 4. Sai a defesa. Número 17 recebe. Uma passe longa. Sai para fora. Pontapé de baliza para Cabo Verde. Sai com a bola a equipa de Cabo Verde. Passe no lateral para o avançado. Bola para a defesa. Bola para a baliza. Novamente para a defesa. Controle. Um lançamento longo. Fora para Angola. Lançamento para Angola. Com o número 17, José Batista. Lançamento longa. Bola na baliza, PAOK Cabo Verde. Bola para fora, temos um jogador no chão. Não, continua. O ataque cabo-verdiano, a bola fora. Lançamento para Angola, linha lateral. Receção, mal receção. Recupera Cabo Verde. Fora para Angola. Para Cabo Verde. Lançamento lateral para a equipa cabo-verdiana. Número 3, Elton Silva Lopes. Recupera Angola. Pontapé para a baliza. Pontapé para a equipa da Angola. Pontapé longa. Bola domínio no Cabo Verde. Passe longa. O arranque do avançado. Tira a defesa do Angola. Canto para Cabo Verde. Primeiro lançamento, perigo, 10 minutos iniciais da parte da Cabo Verde. Pontapé, primeiro pontapé de canto para a equipa cabo-verdiana e o primeiro pontapé do jogo. Ser cobrido pelo número 3, Elton da Silva Lopes. Marcado, muito perigoso. Quase, quase, quase o golo para a equipa de Cabo Verde. A equipa cabo-verdiana está muito forte. Tem jogadores de uma postura física boa, altos. E nesse pontapé de canto quase marcaram o primeiro golo. Pontapé de baliza para a equipa de Angola. Falta contra a equipa cabo-verdiana, livre para Angola. Vai bater o número 6, Gabriel da Silva. Bola no meio campo. Troca de passe da equipa de Angola. No meio campo, número 8. Ainda a bola com a equipa de Angola. Lateral, número 17, o arranque. Corte da equipa de Cabo Verde. Sai a contra-ataque. Vai o número 16 cabo-verdiano. Controlo. Não há falta. Recupera a equipa Angola. Lançamento para a equipa de Cabo Verde. Aqui a repetição do número 16, o controle da bola, bonito, no arranque. Parece falta, mas o árbitro diz não. Continua lançamento para a equipa de Cabo Verde. Falta. Livre para a equipa Cabo Verde. Livre vai ser marcado pelo Elton da Silva Lopes. Livre marcado, bola longa, cabeceamento para fora. Pontapé para a equipa de Angola, de baliza. Na repetição, uma bola longa, bem marcado. Mas o cabeceamento saiu para fora. pontapé de baliza ba Angola. Númeru 12, Gelson Dala, pontapé longa. Bola para fora, lansamentu ba Angola. Bola lansadu. Mais uma fora ba Angola. Lansamentu ba Angola. Liña laterál. Recupera o médio do cabo-verdiano. Pontapé longo para frente. Vai o número 7, recupera o número 2 da Angola. Lansamentu ba Cabo Verde. Bola lansadu. Recupera a equipa cabo-verdiana. Bola para a baliza. Pontapé longo do guarda-rede de Angola. Bola fora para a equipa de Cabo Verde. Lançamento com o número 3, Elton Lopes. Lançamento marcado. Bola no meio campo. Perde. Fora de jogo. Livre para a equipa da Angola. Nestes minutos iniciais do jogo, duas equipas à procura de golos, mas o futebol ainda trocado sempre no meio campo, com o lançamento longo. Não está lá ninguém. Recupera. Bola no guarda-rede cabo-verdiano. Pontapé longo para a frente. Ainda continua com a equipa cabo-verdiana no ataque. Cruzamento. Novamente com a equipa. Tira a defesa da Angola. Passa para o lateral, contra-ataque do Angola, número 7, passa para o avançado. E continua, recupera a defesa cabo-verdiana. Bola no meio campo, passe longo para o avançado. Bola para a baliza angolana. As duas equipas têm visto este início da primeira parte, é pontapé, bolas longas para a frente, é apostar nos alturas do avançados. Troca a bola na defesa. Cabo Verde perca a bola, recupera. Passe atrasado para o guarda-rede. Pontapé do guarda-rede para o número 3. Boa, recupera no meio campo. Pontapé longo. O contra-ataque número 16. Continua no domínio. Canto para a equipa cabo-verdiana. Dominou bem, mas o defesa número 17 tirou a bola na hora certa. Canto para a equipa cabo-verdiana. O número 8, Mamadou Rassi Gomes Baldé. Passe curto. Ainda recupera a equipa angolana. Passe para fora. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Bola lançada. Meio campo número 6, atrasa para o guarda-redes. Abertura para a defesa direito. Ainda com o domínio número 4. Bola longa para frente. Ainda o número 7. Tentar fintar. Fez a falta. Livre para a equipa angolana. Com o número 3, Alberto Dumo. Livre marcado. Recupera o médio. Número 6, cabo-verdiano. Ainda com o posse da bola. Passa para o número 10. Novamente, passe, controle do meio campo. Recupera a equipa Angola. Bola no Cabo Verde. O arranque do número 16. Pontapé de baliza para a equipa de Angola. Pontapé marcado. Com o domínio no meio campo do Cabo Verde, recupera Angola. Número 7 com a bola, abertura longa. O número 16, um perigo para o número 10. Cai na área. O número 5 tira a bola. O domínio cabo-verdiano. O árbitro interrompe o jogo. Jogador número 10 da Angola, Edilásio Domingos. No domínio da bola devia ser, era um perigo para a equipa cabo-verdiana. O jogador à espera da assistência. Foi uma pisada dura, foi uma pisada dura. Jogador número 10 da Angola, Edelásio Domingos, já está recuperado. Vamos ver novamente a repetição. Na receção, mal receção do jogador. Bola para Angola, número 17. Passe para trás. Passe para trás o guarda-redes. Abertura para o defesa esquerdo. O domínio número 2. Novamente para o central. Abertura para o defesa direito. 17. Passe longa. Recupera a equipa cabo-verdiana. O número 6 no domínio da bola. Atraso para o número 4. Atrasa para o guarda-redes. Ainda com a equipa cabo-verdiana. Tentar sair para o contra-ataque. Mas recupera a equipa Angola com o número 8. Lançamento para a equipa angolana. Recupera a cabo-verdiana, pontapé longa para frente, não está lá ninguém. Bola para a baliza. Saída para a defesa direita, número 17. Pontapé longa. Recupera a equipa cabo-verdiana. Alívio direita para frente. Ainda com o número 10. Vai o número 10. Grande defesa. Bola no meio campo, com o número 10 cabo-verdiano. Alexandre Ale. Atraso para o guarda-redes. Defesa número 5, pontapé para frente, bola para fora. Lançamento para Angola. Número 17, lançamento marcado. Bola para trás. Abertura para o defesa esquerdo. Passe. Continua com a bola. É um perigu ba Angola. Pase, remate. Kuaze, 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 kuaze. Bola para fora. Pontapé de kantu ba Angola. O remate do número 6, Gabriel da Silva. Mas foi para fora. Kantu markadu. Kantu ba Angola. Ho Aimar Ferrão. Marcou. Bola para frente. Tira a defesa cabo-verdiana. Ainda continua. Número 10. Falta. Livre para a equipa Cabo Verde. Livre markadu. A bola no guarda-redes. Abertura para a defesa direita. Número 4. Recupera a equipa angolana. Recupera a equipa cabo-verdiana. Passe errado, recupera médio. Bola no lateral. A finta. Novamente no lateral. Falta. Oh, fora, aliás. Lançamento para a equipa cabo-verdiana com o número 20, Jael. Lançamento marcado. Domínio número 7, bola no meio campo. Domínio do meio campo. Recupera Angola. Número 8, tenta o contra-ataque, o número 10, perde a bola. Recupera a defesa, número 5 do Cabo Verde. O arranque, passe para o médio. Fora. Lançamento para Angola. Bola já tinha saído da linha. Lançamento para a equipa angolana. Lançamento marcado. Atraso para o guarda-rede cabo-verdiano. Bola no defesa, número 5. Meio campo, número 8 no domínio. Novamente o número 6. Uma finta bonita no número 6. Nosso Pierre Adão Moreira. Número 20. Cruzamento para a área. Segura a equipa guarda-rede angolana. Pontapé para a frente. Proposta contra-ataque. Continua a defender. Novamente um duelo entre o número 5 cabo-verdiano e o número 10 da Angola. Pontapé para a frente do número 8 da equipa cabo-verdiana. Tira a defesa angolana. Falta contra a equipa Cabo Verde. Livre para a equipa Angola. Número 17, Zé Batista. Ou temos um jogador cabo-verdiano no chão. Espera da assistência. Vamos a ver a repetição do lance. Falta cometida pelo número 16 cabo-verdiano, Marcos Moraes Ramos. Já com os 25 minutos do jogo, agora estamos a ver os jogadores aproveitaram-se para beber água. Estamos com uma temperatura boa, não muito calor, aqui em Dili, Timor-Leste. Livre para a equipa Angola, marcado pelo número 8. Passe de bola. Continua com a equipa Angola. Recupera o número 4 de Cabo Verde. Pontapé para fora. Lançamento para a equipa Angola. Defesa número 4 com a bola. Equipa angolana a trocar a bola. Traz para o guarda-redes. Bola no número 2. Pontapé para frente. Recupera a equipa cabo-verdiana. Trás de bola para a equipa angolana. Número 4 no domínio. Controle do guarda-redes. Equipa angolana a trocar a bola aqui entre os centrais e os defesas. Apitou o árbitro. Substituição para a equipa Cabo Verde. Sai o número 9, o Wesley Patrick Oliveira Évora. Com a entrada do número 11, Jadilson Soares Ribeiro. Pontapé, bola na equipa angolana. Número 17, dominar, passe para frente. Continua com o número 9. Falta contra a equipa Cabo Verde. Livre para a equipa Cabo Verde. Pontapé para frente. Lançamento para a equipa angolana. Lançado, recupera a defesa cabo-verdiano, bola para frente. Posse de bola com a equipa cabo-verdiana. Número 4, pontapé para frente. O domínio do número 11. Segura, tentaram a finta, fora. Lançamento para a equipa angolana. Traz para o guarda-rede angolano, pontapé para frente. Tira a defesa cabo-verdiana, lançamento para a equipa da Angola. Já com meia hora do jogo, lançamento marcado. Tira a defesa angolana, a defesa cabo-verdiana, desculpa. Lançamento para a equipa angolana. Neste momento estamos a ver um jogo muito disputado no meio campo. Ainda não vimos um ataque perigoso até à data. Foi só um da parte da Angola. Bola para o avançado, tira, perigo! Ah! Grande falhanço do número 9 da Angola. Paulo Luvumbo. Faltou aqui o acerto total do pé direito, número 9. Bola no defesa cabo-verdiano. Angola perdeu uma oportunidade de golo, mas novamente o número 9 segurar. Passe mal, recupera o meio campo. Sai a equipa cabo-verdiana. O número 11, Jadilson Soares Ribeiro, passe para o número 7, recupera a defesa angolana. Bola na baliza, tenta a finta, pontapé para a frente. Ainda a bola no meio campo, domínio do número 7 angolano. Passe para a frente, recupera a defesa cabo-verdiano, número 3, bola para o guarda-rede, número 5. Novamente, número 3 com a bola. Um passe longo para a frente, à procura do avançado número 7, cabo-verdiano. Falta perigoso. Uma falta dura. Esperemos que está tudo bem com o jogador cabo-verdiano. Já com assistente, parte médica da equipa cabo-verdiana. O choque foi forte. O jogador está a se mexer. Estamos a ver a repetição entre o número 4 da defesa angolana. Foi um choque duro. A equipa angolana, aos 30 minutos, teve oportunidade para marcar, mas o remate foi para fora do avançado Paulo Luvumbo. Nesse momento da primeira parte, que vimos dois oportunidades para Angola. Um que foi o remate do número 6 e agora, há poucos minutos atrás, com o número 9. Portanto, são dois lances perigosos que a equipa angolana teve. O jogador já está recuperado. Jogador cabo-verdiano número 16, Marco Moraes Ramos, está recuperado. Tem que sair pela linha, depois é que volta a entrar. Livre para a equipa Cabo Verde, com o número 7, António Pedro dos Reis. Livre marcado, para fora. Pontapé de baliza para Angola. Sai a defesa número 4 com a bola, bem controlado. Passe para o número 17. Perde a bola para a linha lateral. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Bola para fora. Vai ser lançamento para a equipa cabo-verdiana. Número 3. Elton Silva Lopes, com o lançamento longa para a área da Angola. Recupera. Remate. Bola disputada no meio campo. Livre para Angola. Livre marcado para o meio campo. Recupera a equipa cabo-verdiana. Vai o número 10 da equipa cabo-verdiana. Domínio, bola para fora. Lançamento para a equipa angolana. Lançamento marcado. Bola atrasa para o guarda-redes. Pontapé para a frente. O número 10 segura a bola. Bola para fora. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Lançamento marcado. Domínio do número 8. Passe para fora. Lançamento para a equipa angolana. Recupera aqui. Bola para fora. Lançamento para a equipa Cabo Verde. Lançamento marcado. Corte da defesa número 4. Novamente lançamento para a equipa cabo-verdiana. Com o número 3. Bola lançada. Bola para fora. Mais um lançamento para a equipa cabo-verdiana. Bola lançada. Vai o número 16. Tira o número 2. Bola para fora. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. O número 3 é Elson Lopes. É pontapé de canto, desculpa. O árbitro tem que ir. Temos a defesa cabo-verdiana, número 5, Josuelson Renan Miranda no chão. Guarda-rede angolano a mandar a equipa afastar-se. O árbitro a conversar com a defesa. Vamos a ver a repetição. Bola marcada. Tira a defesa angolano. Recupera a defesa cabo-verdiano. Bola atrás. Pontapé para a frente da baliza. Fora de jogo para a equipa cabo-verdiana. Livre para a equipa angolana. Mais um jogador Cabo Verde, número 10 no chão, Alexandre Varela Mendes. Com a ajuda das colegas, chega a equipa assistente deles. Jogo parado. Vamos a ver, o número 10 recupera. A sair para fora. Livre para a equipa angolana. Com o guarda-redes Gelson Dala. Marcado pelo guarda-redes Gelson Dala. Recupera a defesa angolana. Disputa no meio campo. Domínio do número 10. Corte. Defesa. Número 5, Cabo Verde. Bola para fora, lançamento para Angola. Lançamento marcado. Tira a defesa cabo-verdiano. Ainda a bola continua com a equipa de Angola. O número 7 na linha. Falta contra a equipa cabo-verdiana. Não, pelo contrário. Livre marcado pela equipa cabo-verdiana, bola para frente. Cabeceamento, vai o número 11. Domínio mal, recupera. Bola já com a baliza. O guarda-redes Gelson Dala. Passe para a defesa número 4. Bola para lateral 17. Passe para frente. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Tira a defesa. Bola com o número 17 da Angola. Vai uma finta, vai duas. Outra passe longa, bola para fora. Nessa primeira parte ainda estamos 0 a 0, com as duas equipas taticamente, mas fisicamente é um jogo muito físico. Bola com a equipa cabo-verdiana, pontapé para frente, recupera defesa angolana, traz para o guarda-redes, abertura para a parte direita, número 4, controla, troca de bola entre os centrais e a guarda-redes, passe para o lateral direito, domínio no meio campo, recupera o médio cabo-verdiano, passe para frente, fora de jogo. Livre para a equipa angolana. Livre marcado, bola com o número 2. Passe longa para frente, recupera a defesa cabo-verdiana, domínio no meio campo, com o número 6 angolano. Passe para frente, bola para fora. Lançamento para a equipa cabo-verdiana, lançamento marcado. Defesa a dominar. Passe para frente, bola para fora, lançamento para Angola, lançamento marcado. Perto de bola do médio angolano. Bola para fora, lançamento para a equipa Cabo Verde. E assim termina a primeira parte, o jogo entre seleção angolana e seleção Cabo Verde. 0 a 0. Vamos para o intervalo. Esperamos a segunda parte. Vai ter mais um jogo animado com mais golos. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi mídia iha Timor-Leste. Honme Electronic hauria só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Honme Electronic hauria sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu fó ki'ik. Honma Eletrónika Aldeia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele konekta ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honma Eletrónika mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele konekta ho ita-nia telemóvel. Konfia Honma Eletrónika ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honma Eletrónika mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honma Eletrónika hodi só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honma Eletrónika hodi sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honma Eletrónika mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu fó ki'ik. Honma Eletrónika hodi iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele konekta ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honma Eletrónika mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele konekta ho ita-nia telemóvel. Konfia Honma Eletrónika ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honma Eletrónika mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honma Eletrónika hodi só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honma Eletrónika hodi sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honma Eletrónika mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu fó ki'ik. Honma Eletrónika hodi iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele konekta ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honma Eletrónika mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele konekta ho ita-nia telemóvel. Konfia Honma Eletrónika ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honma Eletrónika mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honma Eletrónika hodi só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honma Eletrónika hodi sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honma Eletrónika mós iha Smart TV ho marka internasionál, ho mesak husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Konmi Elektronika Audial iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Konmi Elektronik mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Konmi Elektronik Audial só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Konmi Elektronik Audial sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Elektronik mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Konmi Elektronik Audial iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Elektronik mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Elektronik ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Konmi Elektronik mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Konmi Elektronik Audial só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Konmi Elektronik Audial sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Elektronik mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Konmi Elektronik Audial iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Elektronik mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Elektronik ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Konmi Elektronik mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Konmi Elektronik Audial só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Konmi Elektronik Audial sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Ho meia eletróniku mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Konu Eletrónika Aldeia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele konekta ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, ho meia eletróniku mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele konekta ho ita-nia telemóvel. Konfia ho meia eletróniku ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele konekta ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele konekta ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele konekta ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele konekta ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Kume elektronik mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Kume Elektronika Audial iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele konekta ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele konekta ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Home Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Home Electronic Audial só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Home Electronic Audial sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Home Electronic Audial iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele konekta ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele konekta ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Da equipa Angola, jogador número 7, Aimo Deus, jogador número 15, Pedro Neto. Vamos dar o início da segunda parte entre a equipa seleção da Angola Sub-16 no 12º Jogos Desportivos CPLP de Timor-Leste 2025 contra a equipa seleção Cabo Verde Sub-16. Com uma mudança na equipa Angola, vai entrar o número Pedro António. Dá-se o início da segunda parte, bola para a equipa angolana. Não esquecemos que o estádio está cheio com os adeptos, aqui todos entusiastas, contentes com a festa. À espera que este jogo também dá uma alegria com gol. Os adeptos estão ansiosos a ver quem marca o primeiro gol. Do estádio de Dili, Timor-Leste, com a equipa cabo-verdiana. Atacar, recupera a equipa angolana, falta para a equipa Angola. Falta cometida. Com o número 4 vai marcar. Marca o livre para o número 2. Para o número 3. Número 3 faz o passe para o número 10, com o arranque, tira a defesa cabo-verdiana. Lançamento para a equipa angolana, com o número 3, bola lançada, recupera a defesa, perde a bola, com perigo para Angola, tiro e o golo do número 15. Golo marcado aos primeiros minutos da segunda parte, com o número 15, com o erro da defesa central, número 5 do cabo-verdiano, e o número 15, que entrou na segunda parte, Pedro António, não hesitou, chutou e marcou. 1-0 para a equipa cabo-verdiana. Mal alívio do número 8, recupera o número 8, que é angolana, e sobra para o número 15 o remate e o golo. 1-0 para a equipa angolana. Golo marcado Pedro António. Bola marcada. Pontapé longo para a equipa cabo-verdiana. Recupera o número 6, troca o número 15. Passe para a frente, vai o número 10. Os adeptos todos a torcer pelo número 10. Bola para fora. Pontapé da baliza para a equipa cabo-verdiana. Começou a segunda parte aqui no Estádio Nacional Dili, bem animado, com o golo da seleção angolano, marcado pelo número 15, Pedro António. Bola na defesa, lançamento para a equipa angolana. Com o número 3, bola lançada. Recupera a equipa cabo-verdiana. Disputa a bola no ar. Sai a equipa cabo-verdiana com o arranque do número 8. Vai para a frente com os gritos dos adeptos. Chuta! Quase, quase, quase que marcou. A resposta da seleção cabo-verdiana com o número 8, um arranque. Despertar. Quase que fez 1-1. Esta segunda parte mudou tudo. Um jogo muito tático e físico da primeira parte. Agora entra com o golo angolano logo aos primeiros minutos. A resposta imediata da equipa cabo-verdiana com o número 8. Pontapé de baliza para a equipa angolana. Com o guarda-redes Gelson Dala. Pontapé marcado. Bola para o meio campo. Com a equipa angolana, o número 8. Não. Passe para o número 18. Recupera. Bola para fora. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Recupera a defesa, pontapé para a frente. Da parte aqui. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Bola para a frente, com a número 9 angolano. Cruzamento, tira a defesa, novamente a equipa angolana recupera a defesa cabo-verdiana, pontapé para a frente, um passe longo. A Domíniu, passe longu ba númeru 10. Númeru 10. Passe longu ba númeru 15. Kuaze sai a defesa do guarda-rede angolano, Gelson Dala. Lançamento. Essa segunda parte tá animado com os adeptos, com os gritos. E temos os cabo-verdianos, adeptos cabo-verdianos a manifestar também, a dar força para a equipa. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Lançamento para a equipa angolana. Vamos para a substituição da parte do seleção de Cabo Verde. Sai o número 16, Marcos Moraes Ramos, com a entrada do número 14, Lazaro António Monteiro. Tá animado essa segunda parte com o lançamento da equipa Angola. Bola para fora. Lançamento para a equipa angolana. Bola lançado. Os adeptos continuam com a festa, com os cânticos. Estão animados da parte dos cabo-verdianos. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Bola recupera com o número 6 da Angola. Para a frente. Dominado pela defesa. Atraso para o guarda-rede. Mal. Falha o domínio do número 10 da Angola. Bola com a baliza. Liedson Domingos da Luz. Pontapé para frente. Continua. Bola disputada no meio-campo. Com o número 8 angolano. Perde a bola. Recupera a equipa cabo-verdiana. Perde a bola. Domínio no meio-campo do número 15 de Angola. Um passo para a frente. Recupera o número 20. Vai o número 20. Passe longo. Tira a defesa de Angola. Bola para a frente. Cabeceamento de defesa do cabo-verdiano. Recupera o número 11. Novamente a defesa cabo-verdiana. Bola para fora. Lançamento para a equipa angolana. Esta segunda parte entrou mesmo animado com o golo angolano. Bola para a frente. Cabeceamento para fora do guarda-rede. Continua com Angola. Cruzamento perigoso. Remate do número 15 novamente. O Pedro António, mais uma vez, no lugar certo, com o remate, mas com uma boa defesa. O alívio mal da equipa de defesa, quase, quase, quase. A resposta cabo-verdiana com um mau alívio da defesa angolana. Quase que o número 11 ia marcar. Bola para frente. Com a equipa Angola. O cruzamento sai. Novamente o número 15. Quase golo. Novamente Angola com perigo na frente. Bola para fora. Os adeptos destas duas equipas a apoiar. Os adeptos angolanos a manifestar-se. Novamente o Pedro António no cruzamento, estamos a ver o lançamento, a falha do número 9. Bola com a equipa cabo-verdiana, lançamento para a equipa angolana. Com a entrada do número 15, o autor do primeiro gol, Pedro António, da seleção da Angola de sub-16, deu ânimo a essa equipa. Bola para fora, equipa cabo-verdiana, lançamento. Pontapé para a frente, no meio campo, cabeceamento para a frente. Retira a equipa da Angola. Pontapé para a frente. Bola domínio no meio campo. Disputa no meio campo. Bola para fora. Lançamento para a equipa angolana, com o número 17, José Batista. Bola lansadu, resesaun número 6, passe para frente, troca de bola, recupera a equipa cabo-verdiano, posse de bola, lançamento longo na linha lateral, no domínio da defesa, continua o número 4, tira para fora, bola para fora, lançamento para a equipa angolano, oh, cabo-verdiano, desculpa. Bola com o número 5. Pontapé para frente. Tira o número 4 de Angola. Novamente a bola do Angola. Com o avançado número 9. Continua com o ataque angolano. Vai o número 10 pela linha lateral. Cruzamento, bola para fora. Pontapé de baliza. Cabo Verde, a bola no defesa esquerdo, domina. Passa para o número 10. Passe longa para o número 11. Tira a defesa angolana. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Bola com o número 20. Lançamento marcado. Domínio, atraso para trás. Novamente o perigo, com a defesa cabo-verdiana a tirar a bola. Domínio, passe para o número 6, meio campo. Ainda a bola na defesa cabo-verdiano. Novamente, uma disputa no meio campo, perde, sai a bola para fora. Um pontapé, tira a defesa cabo-verdiana. No domínio do número 10, um passe para o número 6. Domínio do meio campo da parte cabo-verdiana, um lançamento para lado lateral, outro passe para o lado. É um perigo, cruzamento, fora de jogo. Fora de jogo. Livre para a equipa Angola. Livre marcado pelo Gelson Dala. Domínio da defesa, a troca entre os centrais. Vai com a bola, número 4. Passe para o médio. Continua com a bola. No domínio. Passa por dois jogadores, três. Perde a bola. Recupera a equipa cabo-verdiana com o número 6. Vai com a finta. Cai, mas não é falta. Recupera a Angola. Vai com o número 15. Pedro António lança. Passe para o lateral. Está o médio número 10 com a finta, mas tira a defesa. Novamente com a Angola. Perigo na área. Livre perigoso para Angola. Livre perigoso para a equipa. Substituição da seleção de Angola. Então, o jogador no chão. Com assistência médica da equipa Angola. Estamos à espera da substituição também. Os adeptos a vibrar já com a segunda parte aqui no estádio de Dili. Com o golo da Angola. Iniciamos com a segunda parte muito animados, com a resposta também de Cabo Verde, mas não marcou ainda. Estamos com 1-0. Vantagem para Angola. Agora com livre perigoso contra a equipa cabo-verdiana. Estamos numa repetição. O número 10 e o número 6, Gabriel da Silva, o número 6 angolano, preparado, com o número 10, Alessandro, marca o número 6, perigo! Uma defesa do guarda-rede cabo-verdiano. Livre marcado. Grande defesa do guarda-rede Eliadson Domingos da Luz. Parece estar lesionado depois dessa defesa do livre. Ao longo das décadas, o grupo ajudou a preservar e a reinventar expressões tradicionais, mantendo vivo o espírito da resistência, da celebração e da unidade com a nação. Guarda-rede cabo-verdiano, Eliadson Domingos já está em recuperação. Parece que está tudo bem. Vamos para o pontapé de canto. Joga. Pontapé de canto para Angola. O árbitro ainda está a conversar com os jogadores. Número 15, Pedro António, a preparar-se para marcar o canto. Canto marcado, bola para frente, cabeceamento quase. Canto marcado. Com o movimento do avançado número 9, quase marcou para o segundo gol da equipa angolana. Sai a equipa cabo-verdiana. Bola para fora. Lançamento para a equipa angolana. Lançamento para a equipa angolana com o número 3. Traz para frente. Com o número 9. Segurar a bola. Bola para fora. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Lansamentu markadu ba ekipa domíniu. Rekupera ekipa angolanu, ainda kontinua. Disputa no meio campo, ainda com a defesa. Sai a equipa cabo-verdiana para a frente, recupera Angola, bola para o avançado número 9, com o número 15 a segurar, abertura para a defesa, extremo direito, cruzamento, não, é um remate do número 10, novamente ainda com a finta, bola para fora. Pontapé de canto para Angola. Pontapé de canto para a equipa Angola. A ser marcado pelo número 8, João Capitão. Depois de golo, a equipa angolana tem atacado mais, criar mais perigo, mais nas bolas paradas, bola marcada, sai guarda-rede, golo! Uma falha do guarda-rede cabo-verdiano. E Angola aproveita e faz o segundo golo, 2-0 para Angola. Com um festejo angolano que anima mais os adeptos. Número 11, Manuel Pires, que entrou. Uma falha do guarda-rede cabo-verdiano e o aproveitamento do número 11, Manuel Pires, a fazer o golo. E com um festejo à moda angolano que até anima os adeptos. 2-0 para a seleção angolana. Manuel Pires. Saída, bola para a frente. Tira a equipa Angola. Com o número 10 ainda. Passe para o avançado número 9. Recupera a defesa número 5, cabo-verdiano. Bola para a baliza. Pontapé para a frente, a equipa cabo-verdiano. Recupera o número 7 avançado. No arranque. Continua com a bola. Passe para o número 10, abertura para o lado direito com o número 20, continua para a frente, cruza, um remate, cruzamento da equipa cabo-verdiana com o número 20, Jael Ramos Gonçalves, mas para fora. Pontapé de baliza para Angola. Estamos a ver um jogador no chão da equipa da Angola, com a ajuda do guarda-redes. O número 6 está recuperado. Os adeptos estão animados. Os cabo-verdianos continuam a gritar pela seleção cabo-verdianos. É uma festa aqui no estádio de Dili. 2-0 para a equipa angolana. Pontapé de baliza de Gelson Dala. Pontapé marcado e agora a equipe, os adeptos da Angola a manifestar-se. Com o número 6. Um cruzamento para a área, com um domínio mal. Bola para o guarda-redes. Marcado já para o número 20. O arranque do número 20 cabo-verdiano, o passe para o meio campo, simulação, tá com o número 10, recupera o médio número 6, um passe longo para a frente, tira a defesa, recupera o número 7, domínio do número 15, com o número 8 segurar a bola, passe lateral, o número 3. Sai com a defesa, número 4 do cabo-verdiano, avança. Um, dois, recupera a equipa angolana. Bola para a frente. O controle da defesa, número 6, ao médio, já com a bola no poste do guarda-rede. Passe para a frente. Continua com a equipa cabo-verdiana. Tira a defesa angolana. Bola para fora. Lançamento para a equipa Cabo Verde. Com o número 20, bola lançado para o 10, passe falha, mas recuperou novamente. Ainda continua com a bola. Uma finta bonita, cai no chão. Bola para fora. O jogador número 10 cabo-verdiano ainda no chão, Alessandro Varela Mendes. Sofreu um toque com o número 15 angolano. Ainda no chão, já com assistência no campo. O estádio de Dili está cheio por todo lado, os adeptos animados com o jogo. O futebol é uma festa. Vantagem para a equipa angolana com 2-0. Vamos a ver o jogador já recuperado, número 10, cabo-verdiano, Alexandre Allen Mendes. Vai ter que sair do campo, depois é que volta a entrar. É a regra normal. Seleção cabo-verdiana, depois de sofrer o segundo gol, vem com o ataque, tenta responder, mas infelizmente a bola para fora. 2-0, lançamento para a equipa angolana. Recupera a equipa cabo-verdiana com o número 6 com a posse da bola. Passe longo para a frente, tira a defesa angolana. Novamente disputa a cabeça, bola para o lado esquerdo. Com a equipa cabo-verdiana, número 14, o passe para a frente, número 8, segura a bola. Tenta fazer um dois, mas falhou. Tira a equipa angolana. Cabeceamento, bola para a frente. Posse de bola para a equipa cabo-verdiana. Tira a equipa. Continua com Angola. Bola para fora. Lançamento para a equipa angolana. Lançamento marcado, número 3. Com domínio do número 3, tenta a finta, recupera o número 20, passe longo para a frente do avançado. A defesa angolana aliviou, tira a bola para fora. Passe longo, recupera o número 6 cabo-verdiano, disputa da bola, com o número 13, uma abertura longa para o extremo direito, tira a defesa cabo-verdiana. Lançamento para a equipa angolana. Bola lançada. Domínio do meio-campo angolano. Bola para a frente com o número 6. É um perigo. Vai, chuta. Para o guarda-redes cabo-verdiano. Pontapé para a frente. Bola no guarda-redes angolano. Vai tentar queimar o tempo. Lançamento para o lateral esquerdo. O domínio. Passe longo para a frente. Recupera a defesa cabo-verdiana. Traz para o guarda-redes. Passe para o lado direito. Com a finta. No domínio, perigo. Passe com a equipa de Angola, o número 15. Tenta a finta, recupera o número 10. Bola para fora. Mais um jogador angolano no chão, o número 9. O avançado, Paulo Luvundo. Já com assistência médico no campo, para assistir o jogador. Ainda o jogador no chão. Vai ter que sair do campo com a ajuda do assistente. Número 9, Paulo Luvumbo. Já com a bola com o número 18 cabo-verdiano. Passe para o lado esquerdo. Bola para fora. Lançamento para a equipa angolana. O número 11. A substituição da parte da seleção angolano, sai Paulo Luvumbo, entrada do número 14, Alexma dos Santos. Lançamento do número 11. 14, tira a defesa cabo-verdiano para a frente, recupera a defesa angolano. Número 3, tenta aliviar. Falta. Livre para a equipa cabo-verdiano. É um livre perigoso também. Vamos ver. Com o número 20, Jael Ramos Gonçalves, a preparar para Livre marcado, pontapé para a frente, tira a defesa angolano. Continua a bola. Bola no guarda-rede. Pontapé para a frente da equipa angolana. Já com a bola, número 10, vai a primeira finta. Segunda finta, o arranque, perde a bola. Recupera a defesa cabo-verdiana, pontapé para a frente. Bola no meio campo, com a primeira finta do número 14, bola para fora. Mais um jogador no chão, jogador angolano, número 10. Edilásio Domingos. O árbitro a tentar conversar com o jogador, parece que está tudo bem. Já se levantou o número 10, Edilásio Domingos. Lançamento para a equipa cabo-verdiano. Com a defesa número 5, Joelson Reno Miranda. Lançamento para frente, tira a equipa angolana. Bola no meio campo, recupera a equipa, bola perigo para frente. Quase, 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 mas mais um jogador no chão. Dois. Número 18, cabo-verdiano, caiu no chão. Estão os dois jogadores no chão. 18, Leizito Federico Andrade no chão. E Angola, Gabriel da Silva no chão. Mas parece que estão os dois jogadores já recuperados. Bola para a equipa angolana. Com o guarda-rede, pontapé para a frente. Bola no meio campo, com o domínio cabo-verdiano, com o número 20. Vai tentar a finta, perde a bola, recupera Angola, troca de bola, continua a equipa da Angola. Abertura para o número 16, com o perigo, fora de jogo. Fora de jogo. Substituição ba ekipa kabuverdianu. Entra o número 2. Sai o número 20. Bola com a equipa Cabo Verde. Passe longo para a frente. Recupera a equipa Angola. Com o posse. Com o número 10. Controlar a bola. Vai arrancar. Arrancou. Passou. Passou dois. Falta. Livre para a equipa Angola. Passou um, mas não passou o segundo. Livre para a equipa Angola. Ser o número 15 ou o número 11 que vai marcar. Livre marcado, pontapé para a frente. Bola para fora. Lançamento para a equipa Angola. Com o número 3, preparar para o lançamento. Bola lançada. Vai o número 16, segura, segurando. Passe. Tira a defesa cabo-verdiana. Novamente com a equipa cabo-verdiana, recupera a equipa angolana. Bola para a frente. Disputa de físico entre 16 e defesa. Ganha número 16, bola para fora. Lançamento para a equipa angolana. A equipa angolana está a dominar o jogo, já com a vantagem de 2-0. Está tentando avançar, continua a equipa angolana, cruzamento, falhou. Novo cruzamento do número 3, alivia o outro remate, sai, tira a defesa cabo-verdiana. Bola para a frente, ainda disputa no meio campo com o número 14. Passe longo, recupera a equipa angolana. Bola no meio campo. Troca de passe. Sai com o número 2 com a bola. Bola para fora. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Bola lançada. Vai o número 7. Tenta a finta. Bola no guarda. Mais um jogador no chão da equipa angolana. Parece que já se levantou com a ajuda da colega. Levantou. Vai ter que sair do campo. Bola com o guarda-redes angolano número 12, Gelson Dala. Vai o árbitro. Passa a bola para o guarda-redes. O guarda-redes tenta queimar o tempo com a vantagem de 2-0. Ainda com a bola, pontapé para a frente. Tira a defesa cabo-verdiano, bola para fora, lançamento para a equipa angolana. O número 11 com a bola. Bola lançada. O número 10 a segurar. Vai tentar queimar o tempo, segurar a bola. Segura. Vai com a finta. Canto para a equipa Angola. Os adeptos não param, continua com os gritos, parte dos cabo-verdianos, angolanos. É bonito ver aqui no tribuna de VIP. Kantu para Angola, com o número 10. A bola. 4 minutos de desconto para o final do jogo. Pontapé marcado. Bola no ar. Cabeceamento. Bola com o guarda-redes cabo-verdiano. Bola lançado pelo guarda-redes, recupera a equipa de Angola. Passe para o número 13. Recupera a equipa cabo-verdiano, pontapé para frente, ou passe longo, com o avançado a segurar o número 7, António dos Reis, ainda o número 7, ainda o número 7, ganha o pontapé de canto. Pontapé de canto para a equipa cabo-verdiana. Canto marcado, livre estourado, sai o guarda-rede angolano, tira a defesa, novamente a bola com a defesa cabo-verdiano, vai tentar a finta, bola para fora, lançamento para a equipa angolana. Substituição para a equipa Angola, com a entrada do número 19, Daniel Pedro, com a saída do número 3, Alberto Dumbo. Lançamento para a equipa Angola, com o número 16. Bola lançada, ainda pontapé para frente, recupera a defesa cabo-verdiano, perde a bola. Mais um jogador no chão da equipa angolana. 6, Gabriel da Silva, mas já se levantou. Parece que está tudo bem. Livre para a equipa de Angola, com o número 6. Livre marcado. Para o lateral, o domínio, mau domínio do número 10, recupera o número 14 cabo-verdiano, recupera o número 7. Sai a equipa angolana pela lateral, bola para fora. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Mais uma substituição para a equipa angolana. Sai o guarda-redes Gelson Dala com o número 12. E entra o número 1, Adilson José, também o guarda-redes. É uma substituição técnica para queimar o tempo. Lançamento para a equipa cabo-verdiana. Bola para frente, ainda com a bola número 14. Lançamento para a equipa cabo-verdiana, bola lançada, número 18 domina a bola, sai a equipa Angola. Perde a bola, número 11, recupera a equipa cabo-verdiana, bola para fora. Lançamento para a equipa angolana. O jogador número 11 levou o cartão amarelo por queimar o tempo com o lançamento. Lançamento marcado, domínio de bola com o meio-campo do cabo-verdiano, passe longo, abertura na parte direita, segura o número 2, tenta a finta, recupera a defesa, recuperou novamente o número 2, bola para fora. Pontapé de baliza para a equipa angolana. praticamente com uma vitória já garantida, com 2-0, pontapé do guarda-redes para a equipa de Angola, bola no meio campo, tira a equipa cabo-verdiana, termina o jogo no estádio de Dili. Timor-Leste, o segundo jogo, 12º Jogos Desportivos 2025, com a vitória de Angola, 2-0 contra a equipa cabo-verdiana. E assim terminou o jogo, com a vitória angolana. Parabéns à equipa Angola, do estádio de Dili. Uma boa noite e até amanhã. Honmi Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honmi Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honmi Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honmi Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikusliu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honmi Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele konekta ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honmi Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele konekta ho ita-nia telemóvel. Konfia Honmi Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.